vayas. Ya había pasado mucho tiempo desde la última vez que recuerdo haber llegado temprano a casa, puesto que soy de esas que le toca estudiar y trabajar a la vez. Así que pensé aprovechar el extra de tiempo antes de irme a dormir y estudiar un poco para los exámenes finales. No tenía nada más que hacer, así que le di las buenas noches a mi madre, en la cual estaba soñolienta en su cuarto, y me encerré en mi habitación para concentrarme. Mientras estudiaba, escuchaba algo de música en mis audífonos y sin darme cuenta perdí la noción del tiempo. Eran ya las 2 de la madrugada cuando miré mi reloj de pared. En ese momento me dispuse a acostarme. Mientras estaba guardando mis libros y organizando mis cosas, escucho a mi madre llamarme dulcemente desde la cocina. «Hija, ¿puedes venir, por favor?». A lo que respondí: «Ya voy, ma». Al abrir la puerta de mi cuarto, noté que la puerta de la habitación de mi madre estaba cerrada tal cual la había dejado cuando fui a darles las buenas noches. Pero sin darle mucha importancia fui hasta la cocina, aunque me pareció extraño. Pero cuando me hallé allí, no encontré a nadie. En cambio, escuché la puerta del cuarto de mi madre abrirse y ella susurrarme con su misma voz: «No vayas, hija, yo también la escuché». No quería hacerlo. «Dilo de nuevo», dijo el padre a su hijo. «Lo siento, papá», le respondió el pequeño. «Debes decirlo de nuevo, no te creo en lo absoluto», insistió el hombre. «Papá, en serio, no fue mi intención». Pero el padre seguía sin creerle, por lo cual abofeteó al pequeño hasta que un rojo carmesí se apreció en sus mejillas. «Maldita sea, no te creo». Y en eso, entre lágrimas y sollozos desgarradores, balbuceó: «Yo no quería hacerlo. No quería dejar mis juguetes en las escaleras. No quería que mi mamá se resbalara. Fue un accidente. No quería que muriera. En serio lo siento muchísimo, papá». El padre miró fijamente hacia donde estaba tirado el pequeño y con una sonrisa le indicó: «Perfecto, ahora sí te creo. Así, justo así, debes decírselo a la policía». Hay alguien ahí. Acudo al cuarto de mi hijo para ver qué le sucede, pues despertó en la madrugada con gritos ahogados mientras escuchaban golpes en su habitación. Voy a su encuentro y lo veo temblando en su cama. Le pregunto: «Hijo, ¿qué te sucede?». A lo que él responde: «Papá, hay alguien en mi armario». Con cierta gracia, voy hasta el armario para cumplir su capricho. Lo abro y, para mi hórrida sorpresa, me encuentro a mi hijo dentro del armario temblando mientras balbuceaba: «Papá, hay algo raro en mi cama». Si te gustó el video, suscríbete, es gratis. No olvides dejarnos tu like y compartirlo con tus seres queridos. Eso nos ayudaría muchísimo. Y recuerda, puedes enviarnos tus relatos a nuestro correo y con gusto lo narraremos aquí en el canal para ti. Y sí, claro que te pondremos como autor del mismo.